Production. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pika, pika, gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum people, kijan a zòt? Èskè zòt an présyon, an émosyon, an sansasyon? Ah! Ében vwala, donk Lagwadloup té boulvèsé, en, té boulvèsé, té ni bon chatouyman bonmaten-la. Ében, tout sila ki ka suiv émisyon Annou Ay la, zòt pa té étoné paskè vandrèdi, yo té an plato èvè nou. Yo té ja palé, yo té ja avèti, yo té ja èspliké poukwa, pouki kè jòdla, yo té fè mouvman-lasa. Yo èspliké nou vandrèdi adan émisyon-la, Annou Ay, soufrans a yo, ni plis dè 7 mwa kè yo pa fonksyoné, kè lajan pa ka rantré, é kè lé chaj-la, èvè kè yo pé pa nouri fanmi a yo ankò, en. Donk, byen si, en, zòt vwè kè bonmaten, yo té an lari-la, talè-la, yo té an lari-la, é la, enfòmasyon de dernière minute, flash touf, yo an dirèksyon dè Bastè, paskè yo ka désann owa préfè-la, paskè lè préfè ka rèsèvwè yo. Donk, toutalè, pandan lémisyon, on ira rejoindre notre envoyé spécial, ki kay ban nou tibwen plis enfòmasyon pa rapò a sa ki ka fèt, paskè apré jouné ki pasé jòdla la, ében, yo désann. Yo désann Bastè paskè préfè-la kay rèsèvwè yo. Donk, nou tout vwè, nou tout tann sa yo té ka mandé. Yo té ka mandé à ce que les politiciens rapwoché dè yo, à ce que les politiciens kouté yo, tann yo, palé avè yo, échanjé avè yo, pou yo pé konprann vrèman ka yo ka viv. Alò la, ka di'w yo prèskè rivé Bastè, yo ni randévou é préfè-la. Donk, toutalè nou ké ay jwenn on korèspondan nou ki la, pou pé sav ka ki ka pasé. Alò, ni moun ki té kòlè, ni moun ki pa té kòlè, moun té ka di, wè, mé nou pa ay travay, ben sé konsa, sé lavi ensi fèt, en. C'est les aléas de la vie. Mé fò nou sav kouté nou antrè nou, fò nou sav mèt nou an plas a lézòt. An ka pansé sa sé on trè, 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 trè bèl fraz k'an ka di la. Annou mèt nou an plas a lézòt pou nou pé konprann ka yo ka viv. Si ou rété 7 mwa san touché salè'w, kijan ou ka péyé lwayé a'w? Kijan ou ka péyé dlo a'w, kouran a'w, trèt a'w? Kijan ou ka voyé timoun a'w lékòl? Kijan ou ka manjé? Kijan ou ka antrétni fanmi a'w? Réfléchi. Défwa nou enmen kritiké, nou ni lakritik fasil, mé èskè nou ka mèt nou an plas a lézòt? An soufrans pa posib, paskè nou vwè'y an Gwadloup, mé nou ka vwè'y a Marseille, nou ka vwè'y a Paris, tout koté. Lé restoratè pé pa ankò. Le monde de la culture pé pa ankò. Lé jéran dè bar pé pa ankò. Lé jéran dè bwat pé pa ankò. Paskè fo pa oubliyé, en. Fo pa nou kraché dan lasoup. Mwen, an travay dan lanwit pandan dézané. Zòt sav sa lé moun ka sòti. Paskè lè ou ni on mouvman, lè ou ni on bwat ou ni on biten, ou ka péyé lé vijil, fo péyé lé sèvèz, fo péyé lé DJ, gay fanmi a moun ki ka travay otou dè sa. É kon sé boug èspliké an plato, yo pa fou, yo pa mandé réouvè pandan Covid-la, mé yo ka réklamé le dû, le dû, sa yo pwomèt yo. À ce qui paraît, la promesse nationale n'est jamais arrivée en Guadeloupe. Donk, talè nou ké ay palé avè yo pou yo pé rèdi sa. La promesse, la fameuse promesse de dédommagement national n'est pas arrivée en régional. Sétadi, lajan-la ke yo té pwomèt nou, kan nou tann si lézonn, wi, on va dédommager. Ében, i pa rivé. La Guadeloupe toujours les oubliés ou quoi, la Guadeloupe ? C'est la question à se poser. Jòdla nou vwè ralbòl a yo. Mé lé moun ki san dlo, an ké rèvin si pwoblèm-lasa ankò. Konbyen moun an Gwadloup san dlo ? Comment faire les gestes barrières s'il y a pas d'eau ? Man mèt tibwen jèl. Paskè sa osi. Man mèt jèl, man, wè. Wouloulou ! Alala ! Wouloulou ! Paskè é bandé i rèd, en, akat zòt sen, en. I rèd lè si ou. Ni moun ka ri, ni moun ki vé pa konprann, an pa palé, an pa palé ankò. Sa i vé pa kouté, pa kouté. Pita pi tris. Sa i vé pa kouté, pa pran mézi. Mwen menm, non, onlo ka ri, mé an tou sa, apré, sé pléré. Mwen atrapé, an vé pa trapé ankò, en. Apa si yo ka trapé dé fwa. Mé sa i pita pé di'w. An toujou tann kè maladi ka gadé vayan. Bon, i fè an dibyen, an ka santi kè, mwen non. An pèd tibwen surplus, an té ni grésé, biten. Wè, kan sa ka mèt mwen spò, mwen non. Ka mèt mwen ka fè dé twa ponp, dé traksion, mwen non. Pòté an mannèv ékòl-la. Mé, an pé di zòt kè sa pa ka jwé, en. É ni an biten kè an di, onlo moun ri paskè yo pa konprann. Faut savoir que le petit monsieur, c'est le baromètre de la vitalité. Tout homme, je bien dis, je répète bien les hommes, quand on se réveille le matin, nous avons un baromètre qui dit si on est en santé. Je l'ai bien expliqué, mé ni sa ki éséyé di, wè, non, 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 non. An pa té ka palé d'impuissance, ou. An té ka palé du matin, le réveil. Au matin, au réveil. Donk, pétèt ni moun ki abitié au matin, il y a rien, ben ça c'est très bizarre, hein. Mais moi, depuis que je suis jeune, je peux te dire, ah, sé boug ki bwè lèt matènèl, a présion le matin, ében, le baromètre montre si tu es en santé, la, pétèt kè an santé, la. Ah ouais ! Alors, je remercie aussi toutes ces dames qui m'ont appelé, hein. Paskè pandan madanm, mari a yo, boug a yo ka ri, mé, hein, les dames qui m'ont appelé m'ont dit, mé Tchika, ça va très bien. Ça va très, très bien. Ça va très, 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 très bien. En pleine forme, en pleine puissance. Pandan dé boug ka ri, mé ni dé dam ka kriyé mwen, hein ? Dé dam kè yo konnèt trè byen ka kriyé mwen pou di mwen, Tchika, kè sa... Non, ça va très bien. On était à 6 et on va continuer pour aller vers 10. Voilà. 6, on va aller 10. Je tiens à saluer tout le monde. Ében vwala. Non, mé nou ka palé sérieuzman. Hein, protect yourself. Pwotéjé zòt. Sa pa ka ri. Pwotéjé zòt. Alò, nou ka voyé an bèl bonjou ba tout moun ka gadé nou. Granntè, Bastè, Marigalant, Les Saintes, oh, oh, ka i pasé aux Saintes ? À ce qui paraît, prétendrait que ni an biten ki pasé aux Saintes jòdla, aux Saintes, anlo biten pasé, yo kriyé mwen, yo di mwen, Tchika pran bato, mi biten ka fèt aux Saintes. Ka ki pasé aux Saintes, si ni moun Les Saintes pé kriyé nou, pé di nou ka ki pasé Les Saintes jòdla, à ce qui paraît, prétendrait que pwoblèm ankò. Apré Les Saintes, nou ka voyé bonjou an Dominik, an Matinik, a Sen-Marten, a Sen-Martin, a Sen-Bart, an Ayiti, a Sen-Domeng, a tout Karayib-la, nou ka voyé lanmou. Nou ka voyé lanmou New York, Miami, Porto Rico, Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Bèljik, Londres, tout koté, nou ka voyé lanmou ba zòt. Donk, nou ka atann apèl a zòt, 05 90 96 10 10. 05 90 96 10 10. Ében, vwala lafanmi. Donk, mwen, mésaj-la an pé di zòt, sé kè vrèman, ka di zòt on biten, en. Sa pa ka jwé é sa trè kontajyé. Blag apa, sa pa ka jwé é sa trè, trè, trè kontajyé. É sitou lé moun ki ja ni dé patoloji, fè trè atansyon. Lé moun ki dyabétik, lé moun ki ja ni pwoblèm d'azm, lé moun ki ja ni dé patoloji, sa sé la réalité, en. Fè trè atansyon, lé moun ki an sirpwa. An menm tan, fo pa ou two two sèk, paskè an pèd, zòt gen kilo an pèd, maladi-la ka manjé'w. Donk, fè trè, trè atansyon. Vaut mieux prévenir que guérir. Oké? Mas-la, sé prézèvatif a zòt. Fo pa oubliyé sa. Mas-la, sé prézèvatif a bouch a'w, a né a'w, pou prézèvé'w. Oké? É lé linèt osi, paskè yo pa di sa. Sé kontajyé osi. Oké? Si on moun pansiyonné, sa rantré an zyé a zòt, on peut l'attraper par là aussi. Fè trè atansyon. Nou ka pran on apèl. Alo? Alo? Allô, oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Morne-à-l'Eau. Le prénom ? C'est mademoiselle Nelly. Mademoiselle ? Nelly. Vas-y. Bon, je t'ai appelé, c'était pour te faire remonter un problème que j'ai eu il y a pas longtemps. En fait, j'ai travaillé pour quelqu'un. Et la personne, maintenant, là, il a pas fait les démarches qu'il fallait. Donc, du coup, là, je me retrouve dans la merde. J'ai rien à manger chez moi. J'ai rien du tout. Et franchement, j'ai fait les démarches qu'il faut au niveau du Pôle emploi. Et le Pôle emploi même n'a rien fait pour moi. Attends, donc là, je me retrouve dans Attends, attends, attends. Plus doucement. Je sais que c'est pas facile parce que tu te retrouves en problème. C'est pour qu'on puisse bien comprendre. Oui, c'est pas... Alò, ka ki ka rivé'w ? Alò, nou pa nonmen non a moun, en. Nou pa nonmen non a moun, mé ou ka èspliké nou pwoblèm-la. Sa ki ka rivé mwen, sé kè an té ka travay ba on patwon sur les Abymes. Patwon-la alé, sa ki fè, i vini, i fè papyé, i fè tout kalté bagay. À la fin de l'histoire, kòm an vwè kè sa pa té ka alé, Covid-19 rivé, nòmalman, i té ni chomaj, é chomaj pasyèl. Nòmalman, i vini, i fè tout sé démach-lasa. Mé à la fin de l'histoire, di an mwen, an pa obteni ayen. Tu comprends ce que je veux te dire ? Mais sur la fiche de paye, tout biten-la maké. C'est comme quoi an trapé on lajan. Mé adan tout istwa-la, an pa trapé ayen. Alò, sa vé di... An ay Pôle emploi. Atann, atann, la fanmi. Atann, atann, atann. Sa vé di nou, ou pa touché pon lajan ou ou touché lajan nòmal ? Ka ki fèt ègzaktèman ? An pa touché ayen. 0 éwo. Rien, rien du tout, rien du tout, rien du tout. É yenki fich a pèy-la. É jòdi jou la, an ka rètwouvé mwen dan la mèrd. Atann, atann, la fanmi, pa énèvé'w. Fò nou byen konprann. Ou pa touché ayen ditou, mé ou ni fich a pèy-la. Wi, i ban mwen fich de pèy, i manti si fich de pèy-la. Atann, mé nòmalman, patwon-la té ka péyé'w pa on chèk ou pa on virman ? Chèk. Ében, ou pé pwouvé kè i ba'w on fich de pèy, mé pa ba'w salè, piskè ou pa ni chèk-la. É si kont a'w, yo ka byen vwè kè ou pa touché pon chèk. Ou konprann ou pa ? Wi, éfèktivman, mé sé sa an té ka èspliké Pôle emploi, Pôle emploi vini aprézan, yo pa pran mwen an chaj, ou konprann ? Yo pa pran dèmann an mwen an kont. Ben, la fanmi, la, sé pa Pôle emploi pou ay la. La, an ka kwè si fò ay l'inspection du travail, dapré mwen. Dapré mwen, sé l'inspection du travail pou... J'ai déjà fait tout ça. J'ai déjà fait tout ça. É ka yo di'w o prud'homme ? J'ai envoyé un message. J'ai envoyé un message pour une dame qu'on m'a envoyé un message pour soi-disant que la dame devait me prendre en charge. Jusqu'à maintenant, poko janm risivwè pon mèl, ayen. Bon, an ki komin ou yé ? Yo pa pran mwen an kont. Yo pa pran mwen an kont. Atann, an ki komin ou yé, la fanmi ? Morne-à-l'Eau. Bon, ében, fò rapwoché'w de la mairie Morne-à-l'Eau pou, an pa sav si a la mairie de Morne-à-l'Eau ni dé èd jidisyè. Dapré mwen, wi, en. Fò rapwoché'w de la mairie de Morne... Èskè la mairie de Morne-à-l'Eau ni on sèvis jidisyè ? Sa vé di sé on sèvis yo ka mété'w an rapò avè dé zavoka ou dé jiris. Ransényé'w. J'ai dû filtrer. An dépozé, j'ai tout déposé. Franchement, je vais pas te mentir, Chikano, j'étais obligée de déposer. An té ni on kaz an té ka lwé, an té oblijé rann kaz a moun-la. Sinon, an té rètwouvé mwen dan lari. Konprann sa an vé fè'w konprann la ? É konbyen tan sa diré ? Konbyen tan i pa péyé'w ? 2 mwa ? 1 mwa ? Plis ke 2 mwa. Plis. 3 mwa ? Wi, ègzaktèman. É jòdi jou, sé mwen ki ka pasé pou la méchant. Pou moun ki pa bon. Pou travay an travay, en. Ében, pandan ou an dirèk, lansé on apèl, san nonmen non, annou ay. La fanmi ? La fanmi ? Alo ? Pandan ou an dirèk, lansé on apèl pou tout moun-la ka kouté'w, é si ni dé moun ki pé édé'w, pou rèdirije'w, pou yo pé kriyé osi pou antré an kontak avè'w. Vas-y. Franchement, je demande que la population de la Guadeloupe entièrement. Franchement, c'est pas facile. Il y a beaucoup de patrons qui négligent les employés. Yo pa ka pran responsabilité a yo. Yo ka vini, yo ka fè dé papyé pou pé sa kouyoné moun. À la fin du temps, lè yo ka vini pou pé sa ba'w lajan, c'est tout un problème. Franchement, c'est pas facile. Et en plus, an ni an tjanmay a kaz an mwen, an ka viv avè konjwen an mwen. Franchement, c'est vraiment inadmissible. Lè ou ni kaz, ou ni lwayé, ou ni plen biten à payer. Franchement, tu te retrouves dans la merde. Tu sais pas quoi faire. Franchement, je vous demande de l'aide aujourd'hui. Parce que franchement, le seul truc que j'ai dans la tête là, c'est descendre devant chez la maison de mon patron, de mon ancien employé, é fè sa an ni a fè. É non, lafanmi, woy, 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 woy. Pa kouté lèspri a'w, lafanmi. Pa kouté lèspri a'w, lafanmi. Pa komèt liréparab. Non, mé an ka priyé anlo, an ka priyé anlo, pa fè rézon a'w pasé pou tò, lafanmi. Ou konprann sa an ka di'w? Wi, an ka konprann. Fo pa fè rézon a'w pasé pou tò. Alò, atann, atann, lafanmi. Kouté, woy, woy, woy. Ou di sa, sa an biten ki an mwen, an ka, oh. Non, sérieux, hein, non, mais franchement, an ka palé'w en connaissance de cause. Franchement, c'est pas facile. C'est pas facile. Ki laj ou ni, lafanmi, apéprè? Ki laj ou, ki laj a'w? La vingtaine. Trantèn. Ou ni an timoun? Wi. Sé 3 mwa ou travay pou patwon-la, patwon-la pa péyé'w, é fè'w konprann, i ba'w papyé, an fo papyé i ba'w alò, ka i ba'w? An fo papyé? Franchement, c'est vraiment un babou, c'est du n'importe quoi. Franchement, il a menti, il a menti, il a menti sur tout. J'ai contesté, on m'a dit de contester tous les trucs qu'il m'a donné à faire là. J'ai contesté. En fait, tout est fini à faire jusqu'à l'heure d'aujourd'hui. I pa janm ban mwen pon répons. Bon, dakò. Alò, sa k'an kay fè, lafanmi? Rété gadé émisyon-la, ka èspéré an moun kay kriyé pou pé édé'w la. Dakò? Wè. OK. Boudoum. Boudoum. Ében, nou ka fè ankò apèl a la solidarité, en, paskè sé konsa pou nou pé yé é viv an pèp. Paskè nou awann, nou sé an sèl pèp. Donk, si ni an moun ki pé édé, zòt tann sitiyasyon a'y. 3 mwa i rété san touché salè'w. 3 mwa patwon a'y ba'y dé fich de paie, konsi i té an chômage partiel, i pa touché pon lajan. I té oblijé rèmèt kaz a'y, i ni timoun, ka i pé fè? Voici la réalité de la Guadeloupe. Magouy pa osi, magouy pa la, toujou ni pwoblèm. Moun ka kouyoné moun. Woy, nou ka pran apèl. Alo? Alo? OK, ben nou ka atann dòt apèl ankò. Mésyé, zòt wè pwoblèm ki an péyi-la. Mésyé, médam, zòt wè pwoblèm ki an péyi-la, mésyé. Moun ka pwofité dè kriz-la. Moun ka pwofité dè kriz-la. Moun ka pwofité du malheur, de cette pandémie, pou fè dé zatwosité, paskè lè ou ka fè sa, lè ou ka mèt on fanmi konsa adan la dévenn konsa, sa pa ni non. Sa sé on krim. Nou ka pran on lòt apèl. Alo? Alo? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Alors, j'appelle de Savines. D'accord, le prénom? Patricia. On t'écoute, Patricia, vas-y. Alors, déjà d'une, je voudrais te féliciter pour tout ce que tu fais pour toute la population de la Guadeloupe. Merci. Et je voulais aussi te dire, ben, je suis contente de te voir en pleine forme parce que j'ai su que tu as attrapé le virus et que je te vois avec la grâce de Dieu, tu es en pleine forme. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Voilà, c'est important. Oui, c'est très important. Important, Chica, c'est très important. Et il y a une chose que je veux te dire aussi, je suis soignant. Je suis soignant. Et que je veux que on comprenne ça. Alors, attends, la famille, Patricia, coupe le son, le retour derrière toi, coupe la télé, coupe la télé, le son de la télé. Je coupe. Voilà, comme ça on va bien entendre ton message. C'est très important. Voilà, j'ai coupé. Vas-y, on t'écoute. Je te disais, je suis soignante et qu'il ne faut pas rigoler avec ce putain de virus. Excuse-moi l'expression. Non, mais vas-y, parle pour notre peuple, parle, vas-y. Vas-y. Il ne faut pas rigoler avec ce putain de virus. Parce que ce n'est pas un truc qui a été fait à la légère. Et que le gouvernement nous cache énormément de choses. Donc, il y a trop de personnes, je vais pas parler créole parce que je vais pas trouver les mots, mais il y a trop de personnes, Chica, qui est morte par rapport à ça. É moun ké mò toujou. Paske nou ni ankò pou lontan épi bagay-tala. Portez votre masque correctement. Portez votre masque, les enfants. Frictionnez-vous les mains correctement. Faites attention à vous. Tous les jours, je dis ça. Faites attention à vous. C'est important. Et qu'il faut pas prendre ça à la légère. En plus de ça, je suis en colère pour deux raisons. Yo ka kité tout gran komèsyal ouvè. Bientôt la, sé lé sold. Konbyen moun ki ka adan kafou a moun-lan? Yo ka entèdi moun manjé restoran. Yo ka entèdi moun bwè o bar. Konbyen moun, yo ay konté konbyen moun ki té pandan kafou Destreland, Mélénis, ki pwonmnen adan kafou-la, pandan mach-la pou sa? Fèmen restoran. Poukisa yo pa fèmen restoran? Tous les restaurants qui sont sur la Guadeloupe, que ce soit la Guadeloupe, la France, quel que soit l'endroit, ils respectent les distances de sécurité. Yo ka respekté lijyèn, yo ka respekté tout bagay-la. É poukisa yo ka anpéché yo travay? Poukisa yo ka anpéché yo travay? Sé toujou yo, yo lé restoratè, yo lé barman, yo ka pran ankò yo. Kan yo pa ka fèmen a yòt? Poukisa yo pa ka mété an couvre-feu? Paske yo bizwen di ke, wè, ke sé de 22 zè. Aparaman, sé a 22 zè ke, wè, viris-la koumansé maché. C'est du n'importe quoi. Le virus, il circule toute la journée. Et à partir de 22 zè, i pa ka sikilé ankò. Faut arrêter de prendre les gens pour des cons. Il faut arrêter ça. Moi, ça m'énerve. Je suis tellement en colère parce que, tu vois, de temps en temps, c'est que moi, le dimanche, an ka pati, man ka manjé ti restoran, mwen trankil, pépè. La, actuellement, ou pé pa ay manjé pandan 15 jou, ou pé pa ay manjé restoran. Quel est l'intérêt? Je comprends pas le truc. Quel est l'intérêt du gouvernement pour pouvoir dire non, vous fermez les restaurants, vous fermez les bars? Alò, Patricia. Zòt ka anpéché moun, zòt ka anpéché moun, zòt ka anpéché moun travay, zòt ka anpéché moun viv. Onlo moun ka ni dèt, onlo moun ni avè lo dèt, onlo machin. Kouman yo ké fè apré? Alò, sèl bagay man pé di, é sèl bagay, atann, an ka fini. É sèl bagay man pé di, an sèl moun pé fè an bagay, sé Bondyé. Amèn. Bondyé sèlman ki pé mété lanmen'y anlè sa. Alò, Patricia, jisteman, antan ke pèsonèl swanyant, ka ou pé di lapopilasyon, paske lapopilasyon ka konprann ke sé jé, paske yo tèlman manti, yo tèlman kaché, yo tèlman di wi, non, cho, fwa, ke lapopilasyon n'a plus confiance. Vou, lafanmi, ka ou pé di frè é sè an nou, antan ke pèsonèl swanyan, apwopo a Covid-la? Oh, enfin, moi, ce que je peux dire, c'est qu'il faut faire extrêmement attention et que ce n'est pas un virus, c'est une bactérie. Non, le gouvernement veut nous faire croire que c'est un virus qui circule, mais en fin de compte, c'est une bactérie. Et que la seule personne, jusqu'à maintenant, avec la grâce de Dieu, que j'ai cru jusqu'à maintenant, c'est le professeur Raoult. É yo ka fouté baton an tchoul aktyèlman. Yo ka di ke, wè, ke sé pa sa. É tout sa i di jiska mentnan, sété vré, sété lavérité. Dakò. OK? Ében, lavérité. An kèsyon d'intérêt, an kèsyon d'arjan, fo arété sa. Fo arété sa. Bondyé pa di ke wè, tala ké ni plis ki tala. Nous sommes tous égaux. Lè nou rivé anlè-a, lè nou rivé douvan Bondyé, Bondyé ké mandé'w kisa ou fè anba-a. Ou ké di'w menm bagay-la. Nous sommes tous égaux. Nous sommes frères, nous sommes tous égaux. Arété fè moun maché kwè ke wè, ke paske lajan, tala, vaksen-an kouté pli chè. Non. Non. Faut arrêter ça. Ében, OK, Patricia, on te remercie pour ton appel. Gros bisous. Et merci pour la force. Boudoum. Prends soin de toi. Boum. Alò, sé vré, en. Sé vré. Franchman, an ka tyenn a rèmèsyé Bondyé. Ni moun ki pa enmen an palé dè Bondyé, mé an oblijé palé dè Bondyé. An oblijé palé dè Létènèl. Paskè sa an pasé la la, pandan lé 15 jou, 17 jou, konbyen jou an té malad la? Anlo pa té pasé. Anlo pa té sòti dè sa. Lé doulè kè an té ka ni. Anlo moun, paskè tèlman sa ka fè'w mal, lè ou kay lopital, ében, yo ka mété'w an koma atifisyèl. Zòt sav, an ka di zòt on sèkrè, en. An lésé anlo moun di kè an té asenptomatik, mé an pa té asenptomatik. Paskè an di Bondyé, laisse-les dire. Lèsé fè. On sèl biten an ka mandé'w, sé géri mwen, pou an pé témwanyé, pou èt on témwanyaj vivan. Alò, lésé moun palé. É an privé mwen, pandan tout jou an té malad dè fè vidéo. An pa fè vidéo, an té pé fè vidéo. An ni konbyen paj, konbyen sit Instagram, konbyen paj si Facebook, an pa fè vidéo. Paskè an pa té vé fè popilasyon-an pè pou yo té vwè léta an mwen. Lé moun ki kriyé mwen, lé moun ki enmen mwen, ki kriyé mwen, lè yo tann vwa an mwen, dlo sòti an zyé a yo. An pa té pé palé. An ka rèmèsyé tout sé moun-lan ki pòté té ban mwen, ki déplasé yo. An ka rèmèsyé sè an mwen, Liza la Créole. Sé, hein? Ma sœur de cœur et mes vraies sœurs. Paskè sé boug-la ni twa sè ki té ka vin touléjou mennen té ban mwen. An ka rèmèsyé lé manmi ki sòti lwen, mennen té pou an té pé sòti la. Pwodui, hein, le médicament, le vrai. Parce que je n'ai pas pris de chloroquine. Je ne suis pas allé à l'hôpital. J'avais le meilleur des médecins. L'Éternel. An ka rèmèsyé tout sé moun-lan ki mèt jounou a yo atè pou priyé ban mwen. É an pé di zòt kè sa pa ka jwé. Ou ka ni dé doulè atwòs o poumon, a lèstoma. Lè ou vwè ou ka tousé, ou té di dé kout pwen mélanjé dé kout kouto yo ka ba'w an poumon a'w, kwa. Konsa kè ou pa anvi tousé, paskè lè ou tousé ou pléré. Pa konprann sa an ka di zòt. Nonm ou nonm, lè ou tousé ou pléré. Ou ka ni dé dyaré konsi ou ni la gastro, an menm tan ou ka vomi. An menm tan ou ni dyaré-la, an menm tan ou ka vomi. Pandan ou sizé ou atè, ou ka lagé pa anba, ou ka lagé pa anwo. Sa sé la réalité. Ou ka ni dé sòt dè migrèn atwòs. Ou ka ni koubati, zo a'w ka fè'w mal. Lè ou lévé, jounou a'w ka fè klòk, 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 ba. Sé konsi ou ni ladeng, mélanjé chikungunya, mélanjé gastro, mélanjé sinizit. É érèzman, an sé boug ki enmé lézansyen. Érèzman, sé boug kè lézansyen enmé mwen. Paskè isidan, nou ni dé gran, gran syantifik, dé gran mèt a mannyòk, mé nou ka inyoré yo. Nou pa rèspèkté yo. An ka palé dé mèt a mannyòk, lé gran nonm. Lé gran nonm. Lé gran nonm. Lé saj ki konnèt. É lé gran madanm, lé potomitan ki konnèt, lé manmi, lé papi, lé granmè, lé granpa ki konnèt, ka métrizé lé syans é lé zéléman. An ka rèmèsyé yo dè tou sa yo pé fè pou an té pé lévé. É an pa oubliyé'w, manmi. Ou di mwen ou ké lévé. É an lévé. Ou konprann? Mé pa konprann sa fasil. Tou gran gran, té ka pléré, mésyé. A pa sinéma, sé la réalité. Pa mandé pasé pa la, wi. Paskè menm lè yo ké mennen zòt an réanimasyon, fò sa pa ni on loli. Ében, an réanimasyon, lè yo vwè pa ni plas ankò, ében, ça devient au choix. Voilà, on prend la personne qui est le plus susceptible de rester, hein, de rester en vie. Sonjé, lè nou té ka fè sé émisyon-la, pandan konfinman-la, yo té ka di yo ka débranché moun. Hein? Ou dé moun té ka kriyé nou pou yo pé di nou, bon, ében, kòm té ni on pli jenn, ében, hein, zòt ka oubliyé? Ében, sé konsa. Jan pa ni plas an Gwadloup, mésyé. Jan pa ni plas de réanimasyon. Après, ça deviendra la loterie. Alò, pran douvan avan douvan pran zòt. Pwotéjé zòt. An ka palé ba zòt paskè an enmé zòt, en. An pa ni pon kontra avè l'ARS, sé biten-lasa, non. Kontra an mwen sé avè Létènèl. Kòm mwen an pasé pa la. Et j'ai eu la chance de pas aller en réanimation. Je me suis battu pour ne pas aller en réanimation. An vé pa kè zòt ay. Fè atansyon. Pa oubliyé, Nou an péryòd siklonik, nou pa sav ka ki pé rivé'w, paskè ni kowonaviris. Mé sé siklòn-la pou di ta yo. Pa oubliyé. Paskè si nou trapé on katastwòf la, ka nou ka fè? Jan pa ni plas réanimasyon. On gwo aksidan ka fèt, ka nou ka fè? Tranblemanntè ka fèt, ka nou ka fè? Lasoufriyè pété, ka nou ka fè? Siklòn ka vin, ka nou ka fè? Soyez conscients. Protect yourself. Pwotéjé zòt, pwotéjé fanmi a zòt. An ka vwè onlo moun pa fè lé jès baryè ankò. Avan nou té an konfinman, nou té ka fè laké, un nombre de personnes pa alé dan magazen, en, lè mété dé gan, en. La tout moun ka pousé ka di, tout moun ka manyé, moun pa mèt mask, moun, sé le vré bòdèl. Apré ka ké rété nou, yenki zyé an nou pou pléré. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w sé vi a'w. Apré lapib, nou ka rètounen. Télévizyon pa maché san piblisité. Lanmou! Branché, pa débranché. Apré lapib, nou ka rètounen. Boudoum people, ében nou dè rètou, nou ka rèkonèkté nou. Ala! Donk, an ka di zòt sa ankò, prévansyon, mwen menm trapé'y. É an trapé'y poukwa? Sé sa ki enpòtan. Paskè an bésé gad an mwen. Paskè ou ka vwè dé moun, apré le konfinman, yo ka vin tchèk vou, ou ka di po sé moun a'w, donk tu fais moins attention. Oké? Dé moun vlé fè'w labiz, donk ou ka fè yo labiz pou, vwala. En? Apré, diféran biten konsa, en, pandan konfinman-la, té ka mèt gan mwen, mèt jèl, lè an té ka fè kous, an té ka mèt gan, arété mèt gan. Lè an té ka fè kous pandan konfinman-la, sé té on nonb dè moun pa magazen, tousa arété. Donk, bien sûr que on a baissé la garde, faut pas se mentir. Et aussi, le virus est revenu sur le territoire. On a eu beaucoup de visites. On a eu énormément de visites. Et c'est dernièrement que j'ai appris, à ce qui paraît, prétendrait que il y a beaucoup de personnes qui ont falsifié. Hein? Qui ont falsifié des résultats de Covid pour rentrer au pays. Voilà. Faut pas s'étonner, hein. On n'a qu'à regarder la carte du monde, hein. Les pays qui ont le plus de Covid, c'est les pays qui sont le plus visités. Voilà, avyon ka rivé pa isi, avyon ka rivé pa la, ében vwala. Nou ka pati dirèkteman, nou poko ka pran téléfòn-lan, paskè an ni anvwayé spésyal-la, ki kay di nou ka ki ka fèt a Bastè. Atansyon. Alo? Alo, 609. Wi, lafanmi, an ka mété'w an dirèk, tout moun ka kouté'w. Alò, prézanté'w é di mwen ola zò yé. Annou ay. Vandin Toussaint, nou an wonpwen Chevalier a Bastè. Nou sòti dèskè-la, nou mennen plizyè opérasyon èskargo, Pwen Konvèjan, pou ay dirèksyon layéwopò. Answit, nou sòti layéwopò, nou pasé Jarry pou tout moun atann nou. É konyéla, préfé-la désidé rèsèvwè nou dépi 17 è, donk nou monté jwenn li Bastè. Alò, lafanmi, pou tout moun pé byen konprann, vandrèdi, zò té ja anonsé asi plato-la, jòdla, ka zò fè konkrètman? Èspliké nou. É ka zò té ka mandé? Annou ay. Vandrèdi, nou té ka anonsé mobilizasyon-lasa. Jòdla, sa nou fè, sé kè nou mèt an pratik sa nou té ja ka di an pawòl. Donk, nou pati dè twa pwen konvèjan, Peti Pérou, Gran Kan, Kafou Express é Destreland, kè zò konnèt kè nou ka afèksyoné patikilyèman, paskè yo ka toufé nou, mé yo, yo pa ni pon rèstriksyon. Donk, nou pati dè sé twa pwen-lasa, nou pati an mòd opérasyon èskargo é nou dirijé nou vè layéwopò. Poukwa layéwopò? Layéwopò sé on pwen senbolik, paskè sé prèmyé pwen dantré a kowonaviris Gwadloup. Dakò? Avan yo té maré rèstoran, avan yo té fèmé diskotèk, avan yo té fèmé bar, avan yo té anpéché konbyen moun travay é nouri fanmi a yo, yo té dwèt fèmé layéwopò é anpéché moun rantré avè viris-la kaz an nou. Dézyèm pwen, lè nou sòti layéwopò aprézan, paskè Léta fransé voyé manblo ban nou kon kann, nou pa té dan la konfwontasyon, nou té dan le civisme et la bienséance. Nou sòti layéwopò, nou mennen on opérasyon dirèksyon Jarry. Pou tout sé gwo patwon ki Jarry la, ki pa santi yo konsèné pa pwoblèm sanitè-lasa, pé tann nou, tann kè pandan yo, yo ka travay, nou, nou pa travay. Twazyèm pwen, lè nou sòti Jarry aprézan, préfé-la désidé rèsèvwè nou. Nou ka aprésyé jès a préfé-la, mé nou té préféré tann lé wo fonksyonè d'Éta kon Chalus, kè nou pa atann menm, kon dé ou twa mè Grann Tè kon Bastè, kè nou pa atann menm. Préfé-la, nou ja kontré on fwa, dé fwa, twa dirèk, voyé an mésaj ba tout sé moun-la ke zò vé vwè la é ke zò vé rankontré. Voyé an mésaj ba yo ankò. Révoyé an mésaj ba yo. Mésaj ba yo, nou ja la voyé mésaj ba yo. Révoyé ankò. Révoyé ankò an dirèk. Tout mè a 32 komin Gwadloup, dè mobilizé yo é dè montré nou ke yo pa ka lagé nou. Ban nou an èsplikasyon si an sitiyasyon, fè nou an pwopozisyon. Di nou ke zòt ka tann nou. Pa rété kaché tèt a zòt anba tè kon otrich. Dakò? É la, an ka adrésé mwen prensipalman a prézidan a réjyon-la. Prézidan a réjyon-la ki sizé an biwo a'y la, é ke dépi nou koumansé manifèsté, sa ka fè 3 simenn, nou poko rèsèvwa pa menm an kout fil dè pa a'y pou sav ka nou vé, ka nou ka mandé, ola nou sòti. Sa ka fè 7 mwa nou ka toufé, é pa ban nou pon sign dè vi. Donk, nou ka aprésyé ke préfé-la rèsèvwa nou, mé nou té préféré ke Chalus ki gwadloupéyen kon nou menm palé ban nou. Way, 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 way. Donk, zòt ka lansé an apèl à tous les maires, chaque maire des 32 communes, au président de la région et à la présidente du conseil général, tout moun-la. C'est exactement ça. Pa ni on sèl komin Gwadloup ki pa fè fèt kominal, ki pa ni antreprenè dè spèktak ou afilyé a kaz a'y. Pa ni on sèl komin Gwadloup ki pa ni on réprézantan dè la kilti gwadloupéyèn a kaz a'y. Donk, poukwa yo pa santi yo pa konsèné pa sitiyasyon nou? Nou la ka toufé é yo pa di ayen. É nou ka lansé on apèl patikilyèman vif pou misyé Chalus, ki sé on Gwadloupéyen kon nou menm, é ki pa las lésé tout biten an men a préfé-la, ki pa konnèt on patat a sa i ka fè si an nou. Sòti i rivé, an pa vwè ki dispozisyon i pé pran ban nou, paskè nou ni dé patikilarité, é a pa li ki ké pé palé sa avè nou. Donk, si an byen konprann, pon mè, adan lé 32 mè ki an Gwadloup, pon mè poko kontakté zòt. Pon yonn, pa menm yonn. É ni dé ou twa ke nou té ka èspéré jwenn kanmenm, paskè sé dé jenn ti boug ke yo sòti mèt o pouvwa, yo di yo ka fè lé choz diféraman, nou poko tann pon yonn adan yo. Woy, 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 woy. Alò, malgré tou sa zòt té ja di an amon, malgré tou sa ki fèt jòdla, pon mè, ében, nou ka raplé, ni dé antreprenè dè spèktak an chak komin, ni dé rèstoran an chak komin, en, pon mè poko rantré an kontak avè zòt. Mé sé ègzaktèman sa pwoblèm an nou. Kon ou ka di, ni antreprenè, ni rèstoratè, ni òganizatè an tout komin Gwadloup. Alò, fò yo èspliké nou poukwa yo si silans radyo dépi débi a manifèstasyon an nou, é an pa palé dè jòdla. Jòdla sé mobilizasyon. Mé sa ka fè plis dè 3 mwa nou ka manifèsté é nou ka mandé on minimòm dè rèkonésans, ke yo jété on zyé si sitiyasyon an nou. Way, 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 way. Alò, kijan zòt fè rété 7 mwa san rantré lajan? Fò byen popilasyon-an konprann sa. Ayen pa ka rantré é ni dépans paskè zòt ni chaj pèsonèl é pwofésyonèl. Ayen pa rantré. Nou ni dépans, nou ni chaj. Mé nou konsyan kè pwoblèm sanitè a Gwadloup pi enpòtan ki pwòp pwoblèm pèsonèl an nou. Donk nou pé, nou rèsté an kwen an nou, nou ba Léta tan pou yo jéré pwoblèm a yo, paskè sé pwoblèm a yo. A pa pwoblèm an nou Gwadloupéyen, sé pwoblèm a Léta, paskè sé yo ki fouté'y la, pwoblèm-lasa. Nou ba yo tan pou òganizé yo. On sèl biten nou mandé, pa oubliyé nou. Sé slogan an nou, sauver la vie des oubliés. Nou mandé yo pa oubliyé nou, é sé sa yo fè nou. Yo lésé nou 7 mwa ka toufé, alè-la nou ni mal, é nou bizwen répons. Nou bizwen sav ka yo ka fè ba lopital-la, nou bizwen sav ka yo ka pwopozé apré kè Covid-la pati, é nou bizwen sav kijan yo ka akonpanyé nou pou nou rèfè sirfas. Donk la, zòt Bastè, zòt kay jwenn préfé-la, sé sa? Préfé-la ja an réinyon avè délégasyon an nou, é la nou Bastè pou nou soutyenn délégasyon an nou, é pou fè préfé-la konprann kè a pa avè on diskou a zouzoun kléré kè i kay si nou. La nou vé répons klè. Alò, lafanmi, déja, an ka rèmèsyé'w pou sé èsplikasyon-la, paskè ni onlo moun ki pa konprann ayen ou ki pa té vé konprann, en, mé la, lè ou ka èspliké nou sa klè. Zòt té ka mandé soutien de la région, soutien des élus régionaux, soutien des élus, hein, du conseil départemental, soutien des maires. Soutien des politiques, sé sa. Égzaktéman sa. Nou ka mandé on priz dè rèsponsabilité dè chak éli Gwadloup. An ka répété, nou ka mandé on priz dè rèsponsabilité dè chak éli Gwadloup. Paskè mouvman-lasa koumansé pou les métiers de l'événementiel et de la restauration. Mé sa ka fè on moman nou ouvè zyé an nou é kè nou konstaté i ka konsèné tout moun. Jòdla sé nou zòt ka asfiksyé dépi, anfen, dépi 7 mwa. Sé nou zòt ka asfiksyé, mé apré nou sé ké zòt. raplé kè bonmaten, zò fè an manifèstasyon pasifik, stratéjik, zò té mèt dé biten an plas, kon sa sé lè Barça, kon lè Barça, le beau jeu. Nou vwè an manifèstasyon stratéjik, plizyè pwen dè raliman, san vyolans. Sé ègzaktèman sa, paskè ou ja ka vwè, yo ka pran tout moun a lévènmansyèl pou moun ki sé rimè, koupion é amizman. Mé nou ni sèvo, nou ni moun ka fè dwa, politik, ékonomi, nou ni dé tèt adan òganizasyon an nou. Donk, jòdla, nou montré yo kè fo pa yo té pran nou pou kouyon, kè nou té pé monté an manifèstasyon san kè yo pé kadnasé nou ou mizlé nou, é kè tout biten an nou ka pasé byen. Paskè lè nou té layéwopò, yo voyé moun pou pé rantré an konfwontasyon, ében, nou montré yo kè nou pi entélijan. Nou manifèsté, nou prézanté dézakò an nou, é nou déplasé. Nou pa dan lavyolans, nou pa dan la konfwontasyon, mé nou bizwen kè yo tann nou jòdla. Alò, ka zò ka di jistèman lapopilasyon, séla ki santi yo viktim, ka zò ka di yo? Kè fo pa yo santi yo viktim pou jòdla, paskè di yo byen kè sa ka fè 7 mwa kè nou adan on sitiyasyon ensipòtab é kaziman ensimontab. Donk fo yo konprann, 7 mwa nou pa ni lajan ka rantré pou sèten, dòt sé lajan ka rantré o kont-gout, dòt sé yo ka éséyé fè éfò, yo pa sav ka sa ké bay pita. Donk nou ka mandé lapopilasyon, èskizé nou pou jòdla, mé konprann nou. Dakò. Donk, an ké mandé pou lafen, rèfè on apèl o mè dé 32 komin, rèfè on apèl o politisyen. Vas-y. Monsieur le maire des 32 communes de la Guadeloupe, ainsi que les hautes instances de la région Guadeloupe et du département, nous vous demandons de prendre conscience de la situation, de prendre conscience de nos vies qui sont en jeu et de nous donner des réponses. On ne vous demande pas de faire des miracles. On vous demande de porter vos couilles et de vous présenter à nous, de vous présenter à nous et de mettre sur la table des plans pour sauvegarder nos professions, des plans pour sauvegarder l'économie guadeloupéenne. Nous sommes déjà à Basse-Terre, nou konsyan kè 32 mè-la pé pa déplasé, mais on veut le plus gros. Le gros loup qui se cache dans sa résidence, qu'il sorte et qu'il vienne nous voir. Dakò. Ében, lé frè, an ka rèmèsyé zòt é nou konèkté, nou ka atann sa ki ka pasé, é an ka èspéré kè ni on amélyorasyon, kè apèl a zòt, yo ké tann li é kè yo ké réponn favorableman a apèl a zòt. Oké? San pwoblèm. Mèsi, Scanner, pou sé sa. Pa ni pwoblèm, boudoum. Ében vwala, zòt té an dirèk, paskè mwen sé vérité enmé. Ègzaktèman, mi sé sa yo ka mandé. Yo ka mandé à ce que lé politisyen soutyenn yo. Paskè an chak komin Gwadloup, ni on rèstoran. An chak komin Gwadloup, ni on bar. Adan chak komin Gwadloup, ni dé òganizatè a spèktak. Adan chak komin Gwadloup, ni dé artis, ni lakilti. Yo ka lansé on SOS. Yo ka mandé kè zòt palé avè yo. An pa enkriminé pon moun, mé sé sa wòl on politisyen. Politisyen, sé sa, être à l'écoute du peuple, être à proximité du peuple. Sé sa, nou pé pa fè san sòti an wòch, mé nou pé palé pèp-la kanmenm. Anfen, bon, mwen pa fè politik de lòm, an ka fè politik de Létènèl. Mé si an té on politisyen, an té rann mwen sou plas jòdla. Ben wi. É an ka rèdi ankò, pa té ni pon yonn, ni mè, ni konséyé jénéro, ni konséyé réjiono, pon yonn. Il nous a dit zéro, non pas un appel. Il y avait personne. C'est des pères et des mères de famille qui sont en souffrance. Voilà. Allô ? Allô ? Bonsoir. Bonsoir. Tu nous appelles d'où ? De la métropole. Ok. Nathalie de l'Oise. Le prénom ? Nathalie. Vas-y, Nathalie, on t'écoute, vas-y. Alors, j'appelle dans un premier temps. C'est pour la dame qui a appelé, qui voulait une aide judiciaire. Tu lui as dit de se rendre à la mairie. Si jamais, à la mairie, elle ne trouve pas d'aide, il faut savoir que quand on prend, par exemple, un crédit, il y a une assurance. L'assurance, on a droit aussi à une aide judiciaire, à un avocat. Elle peut se servir de ça. Quand on a une carte bleue, tout dépend de la carte bleue, bien sûr, il y a des aides. Et pareil, on a droit à un avocat, on a droit à un médiateur. Et en fait, souvent, on pense que c'est que pour cet élément-là, ça. Donc, il faut qu'elle regarde dans tout. Elle a une assurance vie. Dans une assurance vie, il y a des aides aussi. On lui apporte des avocats, tout ça est compris dedans, quel que soit le problème qu'elle a. Moi, j'avais un problème avec une banque. Ben, c'est mon assurance qui m'a mis au courant de ça. D'accord. Donc, du coup, il faut que la dame se prenne ses renseignements, voilà, dans les assurances, ben, la banque, en fonction de sa carte bleue, tout ça, il y a des aides. Donc, si elle ne le trouve pas à la mairie, il y a un endroit où elle va le trouver. Et comme j'ai dit, même un petit crédit, une carte de crédit qu'elle a dû prendre chez Carrefour ou autre part, je ne fais pas de publicité, eh ben, il y a des aides pour ça, des aides pour qu'elle puisse, voilà, pour trouver de l'aide et puis avoir des avocats, des renseignements sur tout ce qu'il faut faire. D'accord. Ensuite, Chica. Oui. An di'w an sé Nathalie de l'Oise. Oui. Mwen ka risèvwa tèlman apèl ke ou dé pa menm fè atansyon. Pandan Covid-la, an kriyé pou témwanyé ke an té ni Covid-la. Sé vré. An di zòt ki té pou zòt té fè. Wi. Èske ou ka sonjé sa? Wi. An di moun-la, pi ou ka palé, ou ka palé dè sa. Pi ou ka palé, en, Nathalie, pi ou ka palé, pi ou ka chatouyé mwen, sa ka rèvin. Rèban mwen ankò, rèban mwen ankò. An té kriyé, an té di konsa. Yo poko ka palé dè sa, mé atansyon, zòt pa oblijé ni fyèv, zòt pé ni tout sentòm-la sòf fyèv. Sé vré, aw. Vwala. Donk, kriyé osi pou di, ben, jou an la, an doubout. Pon moun pa sav sa, mé mwen, an vin an Gwadloup. É an vin pandan lété, an pa té malad ankò. Mé si an pa té vin, an pa té, kouman di, moralman é fizikman byen, paske an vin rèsousé mwen. Sé nòmal. Vwala. An trapé Covid-la, an té di zòt, le 16 mas. Nou an sèptanm, an ka soufè mo dè tèt toujou. Délè, an jis ni absans. Sé vré. Paske ni an biten ke yo pa di, les conséquences du Covid. Ki éfè? Ében, mwen, ren an mwen ka fè an mal. Ren an. Ren an mwen sou obsèvasyon. OK, ren. Apré. Ren. Paske Covid-la vini, ka i fè? Lè ou koté ke ou ni mal, sé la i kay chatouyé'w. Rèdi yo sa ankò. Lè ou ja ni mal, menm si sé té an ti doulè, paske mwen, mwen té ni délè dé mal o ren, paske an pa té bwè asé dlo. Mé viris-la ka mété'y la ou zòt pa ka atann li. San, an di'w konsa, an té di médsen-la konsa, ke an ka atann, médsen-la di mwen, a, mé kòm 5 jou an mwen pasé, sa ké ay. An di médsen-la konsa, an ka atann, paske an tann moun di konsa ke 10 jou pli ta, yo ka rètonbé. É an té kriyé zòt, an di zòt konsa ke wi, an pa byen, paske ni an sòti rètonbé. É kan an di'w konsa ke tèt an mwen té ka pété, an té ni lenprésyon sé an bonm yo fouté an tèt an mwen. Way, way, way. A wè. Tèlman mo tèt-la té rèd. Alò, jòdi jou, sé yo ki la ki pé témwanyé, mé moun kriyé osi pou témwanyé. Sé vré. É la, zòt nou an sèptanm, an trapé'y an mas. Alò, ou sav lafanmi? Jòdi-la, an kondui, an trapé an mas. Sèl biten an sav, an té ka kondui tou dwèt. Way, way, way. Ou trapé an absans. Absans. É délè, an pé la konsa la, an ken fatigé. Sé twouvé an koté pou mwen sizé'w, pou mwen kouché. Zòt wè sa? Ni dé moun ka konprann sé jwé. Ni dé moun, paske ou ka konnèt. Nou kon Sen Toma, fò nou vwè'y, fò nou ni'y pou nou pé konprann. Nou kon Sen Toma. Sa pa ri. Mé atann, an trapé an dòt nouvèl, sé ke médsen-la fè mwen fè tès-la pou gadé to antikò-la. I di mwen konsa ke kòm an pa trapé'y pou yo sifizaman fò, an pa ni sifizaman antikò. Sa vlé di ke an pé rètrapé'y kon nenpòt ki moun ki ja trapé'y. Wi. É an ja frajilizé. Wi, sé vré, sé vré. Sé vré. É an ja frajilizé. Donk, fò fè atansyon, lafanmi. Dakò? Bon, oblije fè atansyon kon tout moun, non? A wi. É an dènyé biten pou an ka libéré lign-la. Wi, vas-y. An dènyé biten. Sé timoun-la ki lékòl, kolèj, lisé. Lè ou vwè zòt sòti an lékòl-la, pa tiré mask a zòt. Sé vré. Lè ou vwè, menm si zòt èvè lé kopin, zòt èvè lé zanmi, pa tiré mask a zòt. Sé vré, sé vré. Paskè an dòt témwanyaj an ka ba zòt, an di zòt an ka rété dan Lwaz. Fi an mwen, lékòl a'y ka fè kolèj é lisé. Yo vin, yo mèt sòti dè sékou-la pou lé liséyen. É sòti nòmal-la, sé pou lé koléjyen. Sé liséyen-la, ka yo té ka fè? Lè ou vwè yo sòti la, yo ka tiré mask a yo. Ében, yo té oblijé, simenn apré larantré, fèmen lékòl-la. Dakò. Pou ki biten? Yo kontaminé yo antrè yo. Dakò. Alò, Covid-la, yo ka mandé zòt mété mask a zòt. A pa yenki la zòt kay, en. Mété mask a zòt. A pa an dékorasyon. Dakò. Ében, lafanmi, an pé pa rété lontan, émisyon-an prèskè fini, malérèzman. Non, non, pa rété lontan, an plis. Nou ni kè trapé an apèl enpòtan la. Dakò. Ében, mèsi lafanmi. Alé. Mèsi pou apèl a'w. Boudoum. Pa ni pwoblèm, boudoum. Alò, zòt sav, en, émisyon-an trè, trè kout, sé 1 è. Nou ka anvi palé, nou ka anvi palé, mé on n'a qu'une heure. Sa fè 50 minit. Nou ni 50 minit. Donk, nou ka oblijé fè vit, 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 vit. Mé sé vré. An ka lansé an mésaj. Bon, ba tout sa ki vé kouté. Konsa kè ni konsyans an mwen trankil. Ni sa ka pran sa larigolad, ni sa ka pran sa, sé biten zòt tann, yenki, en? Nou, a près de 400 000 abitan, zòt vwè konbyen li ki ni dè réanimasyon? Nou a 400 000, en? Pa ni 40 000, pa ni 4 000. Pa, zòt konn konbyen ki ni? É konbyen vid ki ni? Ki vé di, si ni 100 moun grav la, 100 moun, an ka di, si ni 100 moun ki bizwen èt an réanimasyon la, à l'instant T, nouvo la, an cluster la, an cluster. Ola yo ka mèt zòt? Zòt réfléchi a sa? An ka vwè sa ka mèt mask a yo anba bab a yo, asi lè koté, asi la la la, asi moun ka pran sa an jwé. A pa jwé. Tout moun pé ni lachans dè rèlévé dè sa. Tout moun pé ni lachans dè rèlévé dè sa. Anni an pansé ba tout sila ki ja kité nou, malérèzman. Ba tout fanmi a yo. Lè ou vwè nou té an konfinman, Covid-la, sé an Frans i té yé. Kèlkèka nou té ni an Gwadloup, sé dé moun ki vin èvè'y. Malè-la, sé si nou i yé, wi. Ou konprann, non? Alò, lé moun ka di yo, masanm mwen, ouvè plato-la, an tousèl la. É lè an ka rèsèvwè envité, an ka mèt masanm mwen, gadé émisyon-an vandrèdi. Montré yo plato-la pou yo pé vwè an tousèl. Donk, masanm mwen pa la. Mé dépi an sòti, an ka mèt masanm mwen. Paskè an sav ka sa vé di trapé'y. É an pa mandé menm pir ènmi an mwen trapé'y. Paskè an pa sav si i ké pé rèlévé dè sa. Ni moun ki enmé pran biten a larigolad. Sa pa larigolad, wi. Yo di'w maladi ka gaté vayan. Sa i konprann, konprann. Sa i pa konprann, pa konprann. Sèl biten an ka swété zòt, sé kè zòt éparnyé. An ka voyé an gran fòs pou lé pèsonèl swanyan. Yo pa palé dè yo ankò. Avan nou té ka aplodi yo a 20 è, alè nou bliyé yo. Mé ka sa yé, sé konsa nou yé. Sé konsa nou yé. Sé konsa nou yé. Mé yo la ka goumen. Yo la ka goumen. Yo ka pran risk. Paskè pou swanyé moun ki malad, yo ka pran risk paskè yo pé èt kontaminé, wi. Zòt ka imajiné lé pèsonèl swanyan, yo ni fanmi a yo, yo ni timoun a yo, yo ni mari a yo, yo ni manman yo, yo ni granmè a yo. Mé toulé jou yo ka o konba. Toulé jou yo ka o konba, yo ka o fwon. Toulé jou yo an kontak èvè viris-la. Ka ou vé fè? Sé sa yo chwazi kon métyé. Sé vokasyon a yo. Mé yo ka pran risk. Yo ka pran risk pou swanyé lé malad. Yo ka pran risk. Paskè toulé jou, yo pé ramné maladi-la kaz a yo. pou timoun a yo, pou fanmi a yo. Zò pa wè wotè-la? Anni an pansé pou tout sé moun-la ka travay an lopital-la. Hein? Lé brankadyé, lé SH, hein? Lé èd-swagnan, lé zenfimyé, lé doktè, lé ponpyé, lé pèsonèl administratif ka travay lopital-la, tout moun ka travay dan domèn médikal, paskè sé yo ki an kontak. Yo an kontak, yo ka goumen toulé jou. Yo a bout, yo pé pa ankò. É lè yo ka vwè kè popilasyon-la pa kwè, kè popilasyon-la ka jwé vi a yo. Ben wi. Paskè lé moun ki pa kouté, zò ka jwé vi a sé swagnan-la. Paskè yo ka mèt vi a yo an danjé ba zòt, ban nou. É zòt, zò ka pran sa a la léjè. Wè, wè, wè. Pa ni wè. Sé pa an ilizyon, sé la réyalité. É an ka rèdi zòt sa ankò. Pon moun pa sav, tan pou trapé'y, kijan i ké réyaji an kò a'w, é ès ou kay sòti dèyè sa. Paskè sé sa lè pli enpòtan. Sé fè lè maksimòm dè pa trapé'y, paskè ou pa sav si i ké tjwé'w. Rèdi zòt sa ankò. Fè lè maksimòm dè biten pou pwotéjé'w, pou pa trapé'y, paskè ou pa sav si i ké tjwé'w. É si i pa tjwé'w, ou pa sav si ou ké transmèt an pwòch a'w li, an moun kè ou enmé, é sa ké tjwé'y. Mi sa pou zò konprann. Sa kay vit. Vit. Ou ka kontaminé moun vit. Sa sé la réyalité. An ka éséyé fè zòt pran konsyans, mé zò adan ti buzz, adan ti ri, non. Sa kay vit. É lè ou kay ni an tèt a'w, sé la konsyans kè sé vou ki kontaminé entèl, kè moun-la mò. Poukwa? Paskè vou menm a'w, ou pa pwotéjé'w. É ou pa pwotéjé'y. Sé sa lè déliw. Sé sa lè déliw. Paskè lè ou kouché tousèl a'w, jan an té kouché la, sé yenki lé vré ou ka vwè. É an ka di zòt on biten, an té pé di, an trapé'y, man fou a yo. An té pé di sa. Paskè pandan an té kouché, an vwè ki moun ki kriyé mwen, ki moun ki pa kriyé mwen. Je tenais à le dire aussi. Pandan an té kouché, ka mò, an vwè ki moun-la ki pran nouvèl an mwen, é ki moun-la ki pa menm. Poutan, mwen toujou ka édé moun toulé jou, en. A wè, mé ni dé moun, fò ou édé yo. Wè, pa ni pwoblèm, an sé moun a Létènèl. An pa tjenn yo rigè, mé an vwè. J'ai vu, j'ai constaté, j'ai noté, j'ai remarqué. Ében, mwen, kon mwen enmé zòt, an ka di zòt, fè atansyon. An lévé, mé a pa tout moun ki lévé. Alò, sèl biten an pé di zòt, pwotéjé zòt. Lavé men a zòt le plus souvent possible. Lé jès baryè, mèt mas a zòt. Nou pa sav ki moun-la. Pon moun pa sav éta a pon moun. Ki vé di, pon moun pa sav ki moun ki pòtè ou pa. Donk, kòm ou pa sav, éséyé fè le maximum pou pwotéjé'w. Protect yourself, man. Protect yourself, woman. Protect yourself. Pwotéjé zòt. Paskè nou pa sav. Imajiné ou mennen sa ba manman'w. Ou mennen sa ba frè a'w. Ou mennen sa ba méyè zanmi a'w. Ou mennen sa ba moun ou enmen, mon frè. É kèlkèswa, imajiné kè ou mennen ba moun, moun-la mò. Ou pé ni mò a moun-la, sikonstans a'w. Sa envizib. Inodò. Sa vé di ou pa vwè'y. Ou pa santi, ou pa tann li, i la kon snaypè'w, ka véyé'w. Tchouf! Sé fini. An té ka di an pa palé dè sa ankò, mé tèlman enmé zòt, chak fwa an ka vin palé dè sa, paskè an vé pa zòt trapé'y. An ka voyé on mésaj pou, sitou, lé pèsonn a risk. Lé pèsonn a risk, sé pa kè lé pèsonn ajé, en. Sé tout moun ki ja ni on patoloji. É Dieu sait kè ni onlo moun ki ni patoloji an Gwadloup. Paskè nou ja sibi tèlman klòdékòn é jan pas, zò konnèt. Ki vé di ou pa ni pon moun an Gwadloup ki pa ni an ti maladi. Nou tout ni an biten an kò nou. Nou tout ni an patoloji, kèlkeswa la patoloji, nou tout ja malad. Ou konprann, non? Nou tout ja malad. Nou ja ni an maladi. É kowonaviris-la, mi sé sa. Sé adan sa i ka rantré. I ka pwofité dè féblès-la pou rantré. Ou konprann? Pwotéjé zòt. Long vi a zòt. Soyez épargnés. Lanmou. Boum, boum. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmè ka lavé lòt, dé lanmè ka lavé figi.